Lalu pagi-pagi masuk ke tempat Pak Haji Adris, nggak tahu lagi ada acara. Waduh, abang galak banget Lah, bang. Dibayar suruh galak. Bang, kalau kata Pak Haji, hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing suruh ngabanggain. Nih, masuk ke tempat Pak Haji kedok sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya saya mohon maaf bang bila katanya kedatangan ayah ame Bang Fahmi ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya bang, ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Emang bener bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Fahmi ame orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga bang mohon dimaafin. Lu jauh-jauh dari kemarin cuma minta maaf. Season keduanya. Loh, Bang, kalau katanya Pak Haji Hadis, kalau soal maafin soal gampang. Bang, jauh-jauh ke rawa buaya, tentu jauh ke rawa kemiri. Nih, Pak Haji pengen tahu, gue pengen tanya, maksudnya tujuan lu rame-rame datang kemari. Abang kalau pakai mic kayak Subro dah bang. Coba nyanyi dah. Lu tonjok lu. Eh, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayah datang ame Bang Fahmi ame orang tuanya udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Kurang gagah pakai mic. Iya, kayak banci. Ngapain lo? Ada maksud dan tujuan. Bah, jadi Bang Fahmi hanya mau bagi tujuan. Iya. Tujuan apa yang kau pengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari, kakek bakal nanti Bang Fahmi berlari-lari. Ya. Kalau bukan lantaran Po Amanda, kakek bakal nantinya Bang Fahmi datang kemari. Lantaran siapa? Udah gendut bego. Lah, lu yang jelas. Di sini nih Po Amanda banyak, lu Amanda siapa? No, yang jagain pila Po Amanda. Itu Amandal. Lu Amanda siapa yang jelas? Nah, lupa kan? Namanya, Bang. Oh, ya kan? Siapa? Eh, gue nggak denger. Bang, pelan banget ngomongnya. Kencengin, Bang. Amanda Estonia. Oh, Amanda Estonia. Lu yang bener. Apa? Intinya lantaran Po Amanda. Lantaran Po Amanda. Iya. Siapa babanya? Gua kayak bikin KJP. Ya, mau salah orang lu biar jelas. Sama babanya, Bang. Nah, Bapaknya, Iya. Bapak Haji Adris. Oh, Bapak Haji Adris. Loh, anak juragan gue. Lu tahu? Nih, lu dari Bang Fahmi. Kenapa? Kagak salah Bang Fahmi beli lemari. Terus? Tapi rusak ton kuncinya. Nih, kagak salah Bang Fahmi jauh-jauh yang lemari. Tapi saya ngaku Pak Haji dalam punya. Siapa? Gue. Wah, lu bapaknya buang ludah dong. Gue juga ngerti. Ceritanya gue ngalangin. Lu kakek pantes sama Po Amanda. Po Amanda gelarnya cakep dokter. Lu dokter sunat. Mau ngapain lu? Hah? Aman. Mau ngapain yang jelas pengen duduk di pelaminan. Eh, lu gak segampang tuh. Kenapa? Bang, kalau kata Pak Haji, hujan duduk datangin musiman. Terus? Biasanya datang pada bulan Asyura. Nah, kalau Bang Fahmi pengen duduk pelaminan, lu ke rumah Pak Haji Pujawara. Mana? Tenang, Bang lawan. Bang Jepang Lu kebayar buat apaan? Gue tadi. Gue ngomong. Jawara kaget. Jawaranya kaget. Jawaranya kaget tuh, kok gue. Cukup. Sakit upin lu. Gue aja. Eh, Bang punya tanam Gua bang ajarin. tanaman sawi badan berasnya habis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Eh, wes. Eh. Bang, cukup stepes nih. Parah ke tenda. Eh, dah. Aduh, aku ke sendal. Tenang bang, jagoan tangan. Yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Kan gue bilang yang paling jago. Kenapa pensil alis yang turun? Lu mau yang paling jago? Ya jelas. No, di rumah gua ada biangan. Kata gua ayam jago, ada biangan. Ntar gua lepas dulu dah. Ntar ganti rugi. Bayaran kasih berapa? Nombok. Kagak, harus lu ganti. Lalu bilangin sama juragan lu, tujuan juragan lu kemarin kan ngapain? Ngantar gua kan duduk bangku pelaminan. Oh jadi juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Iya, Bangkunya gua tebang, di hambal, hambalnya gua golong, di ubin. upinnya gua injek-injek. Mana lu? Gua masukin kamar. Gua yang ikut. Lu ikut-ikut aja. ih. Ya bodo amat, masalah kamar gua duluan dah. Lu mau ngapain ngikut? Mau ikut tidur. Emang kurang puas lu tidur? Gak ada kan tadi malam bang. Udah nginep di villa lu. Edi, Iya. Jakarta tempatnya macet, Ah. lahan kosong di daerah Kelincing. Iya. Gua liatin juragan lu mukanya pucat, pasti dia lagi nahan kencing. Ya, sembarangan lu, Li. Muka juragan lu pucat habisnya. Nggak duit, Ji. 120.000. Selesain dulu ini. Selesaiin dulu. Gedean, Bang. Untung. Eh iya emang. Cepet. Anak kecil nggak boleh cepetan. Dia kalau cepet tuh orang tua. Emang bener apa kata lu lahan kosong di daerah Cilincing? Ya. Tembaga besi ditaruh dalam. Maksudnya? Juragan gue pucat bukan lagi nahan kencing. Terus? Tapi lagi nyiapin tenaga buat ntar malam. Apaan juragan lu nyiapin tenaga buat ntar malam? Main lah. Dia main apaan? Catur. Ini aja main kekerasan dah. Iya. Kita main pinteran aja di mari. Lu ngajakin gue main pinteran? Ya jelas. Apaan tebak-tebakan lu? Nah, sekarang gua mau tanya sama lu. Iya. Mobil-mobil apa yang supirnya ada banyak? Mobil-mobil apa yang supirnya ada banyak? Ya iya. Ferrari, Ya supirnya satu. Avanza, Satu. angkot. Ya satu lah. Lah terus apaan nih? Ya mobil bis. Kok mobil bis sih? Ya iya. Mobil bis penjemput supir. Iya. Salah tebak-tebakannya. Dari nanti bang. Gua kocap ambil. Lumayan. Tahu hidup lu bisa. Tuh cepet. 2.000. Apa yang rapi sekarang? Mana lu? Sekarang gua mau tebak-tebakan sama lu nih. Apa tebakan lu coba? Kenapa kebo jalannya nunduk? Ya, emang dari dulu kebo jalannya nunduk, yang dalam cuma onta. Ya, kebo jalannya nunduk karena ada sebabnya lah. Ya apa sebabnya? Karena dia malu lihat abangnya. Mana abangnya? Nunduk. Abang gua ke gerbong dong. Nah, ini jangan pakai lama-lama dah. Iya. Bang duit tiga pasang dadu pukul tong tong ke terme. Dadu aja gua pengen diadu, kita tonton rame-rame. Alhamdulillah. Dimundurin aja Pak. Nggak pakai paskibra sih. Lu yang jalan sendiri. Lu nggak pakai paskibra begitu. Lina Bati. Nih, tuh, tuh, nah, nah, nih, ayo, tuh, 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 nah. Gas. Canda Ji, sorry. Sakit nih. Badan gue masih lemes kan nih. Ya lu mainnya gamparan aja. Konyok pipi gue. Udah lanjut. Tuh. Nih. Tuh, tuh, nah, nah, nah. Nah, tuh. Dah. Dah. Ngomong lu ya. Malam latihannya ya kayak gitu. Aku ada gocap. Ini gampangin mulu nih. Kurang bang. Mau. Tuh, nah, nah, tuh, nah. Wah. Kabur Ji, kabur Ji. Bego. Enggak bisa. Ini jago beneran ya? Enggak lemah. Ini nggak ada di briefing kan? Ajar ya. Bagus, bagus. Ini natural spontan bagus. Lanjut. Ya, terus. Jangan dibuat-buat. Dah, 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 dah. Aduh, aduh, tangan gue. Bang, udah, Bang. Udah jalan deh. Latihannya gimana semalam? Udah bagaimana dah? Kasih masuk. Kasih masuk aja lu. Terus pinggang gua nih sakit. Biarin aja. Eh, lu nggak segampang tuh dapetin Po Amanda. Ya terus bagaimana? Ini hari gua ngalang-ngalangin. Jadi, Lu mau ngapain? ya pengen masuk ke pelaminan. Tetap ngotot. Bekeras. Bang, kalau kata orang Betawi lari-lari di siang hari, kembang hitam belum tentu mati. Eh, dari tadi gue di pojokan pihak, gue jongkok diri, gue jongkok diri, cuma berantem yang gue cari. Coba jongkok. Nggak bisa tolong. Bisa jongkok. Eh jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Songong deh. Biarin. Lu nyela-nyela gue. Iya. Bang, Ngape? Tahu lu. Bloon bener lu. Biarin aja. Lu mau ngapain sih kemari? Dia pengen masuk ke pelaminan. Terus bagaimana? Udah ada penghulu. Buru-buru. Bang Aan, berapa menit nih? Kasih waktu cuma 10 menit. Ya, terserah. Masih banyak. Masih banyak bagaimana? Ya. Hei! Ah! Gua rata. Lu malu-maluin gua depan Pak Haji lu. Biarin aja. Yang benar dong lo. Udah jangan pakai lame-lame kalau begitu. Silaturahmi bukan hanya lebaran kalau perlu setiap hari dengan sadaran. Menang kalah kagak jadi ukuran, yang penting jalin tali persaudaraan. Buru-buru lu Udah bayar gede. kepalang tanggung ini hari. Cepat. Itu gua mau gampangin lu. Munduran lu. Lu munduran dikit. Yang pakai baju merah pinggir. Awas sama ke Bandung. Pak Haji, lanjut. Lanjut. Amplopnya tambahin. Lu tenteng duit melulu. Eh, hah? Lu yang pukul kan tangki. Nah, bocah. Buat, buset, buset, nih. Corona nih. Buat, buat. Eh, colok maaf. Jangan bareng. Ini nggak ada di TV. Kalau gua buta sama bawa motor. Oke, lupa Ki. Tolong lupa tolong. Tahu bayaran lu 400. 400 buta bloon. Lu mau makan? Parah, marah aja. Makanya. Awas lu kena corona lu. Hah? Bas! Hah? Ah! Baba! Wah! Kurang. Sakit, Ki. Merah. Merah lu, merah lu. Parah lu, Ki. Job siapa ini? Ya lu. Gua nggak bayar. Aduh, ya Allah. Kan jamin nggak pegamparan dia. Ayo. Hah? Sedih banget nyari duit. Orang digamparin ketawain. Hah? Bas! Hah! Langsung. Ah! Hah? Bas! Bu. Kurang aja lu. Ya licik-licikan lu namanya main silat. Dendam lu. Ais. Hah? Het. Tuh bisa nggak? Lu pada golok lu muter-muter. Satu. Lu depan Pak Haji jangan muter-muter golok lu. Ya lu bisa nggak? Eh, Pak Haji, jangan golok, ular. Diputer. Dicatek tolol. Oh lu mau atraksi? Lah dua golok. Satu golok tunjuk atas satu yo. Gue paling depan. Dijagain. Nih lo gue gua muter-muter. Mana? Bapaknya malu. Kapan golok? Muter kan? Golok lu gua ambil. Orang pinter kalahin orang bego. Gini lu. Hah? Aduh, Ya Allah, geledak beneran. Gatot pegangin. Godak nggak apa-apa. Ini mana beneran. Pak Haji urusannya gimana Pak Haji? Ini yang lain nggak ada yang kerja lagi nih. Gimana Pak Haji urusannya? Lanjut. Oh ini urusan jenteng. Eh, mendingan lu balik cari pawon di kampung yang lain. Enggak. Oh lu kagak mau balik? Enggak. Lu tetep mau bikin runyam? Iya. Bang! Angkat tolong di rumah. Balik. Ramadol ini. Balik. Enggak. Lu kagak mau balik? Iya. Lu masih nantangin orang kampung sini. Cepetan ngomongnya belum. Ini udah melogat-logat gua. Ya terus bagaimana? Ini hari jangan pakai lama-lama, Bang. Kenapa? Pancun udah banyak. Jadi Pelita subuhnya hitam dipasang buat penerang. maksudnya? Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Ah. Gimana? Gimana? Wah. Ayo. Ayo. Buset, orang lengkap itu tanganin. Udah bagaimana Pak Kiki? Apaan? Jago-jago abang udah pada kalah. Lu memang gitu, pegang-pegang aja. Bang, lu nggak salah bang tuh dapetin anak perawat Pak Haji. Bang, kalau kata Pak Haji, lu gak tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi batal syarat pertama dipenuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin bang syarat keduanya bang. Bang, kalau kata orang kampung sini, ngelot pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nah, orang kampung sini kagak pengen punya mantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum ya bil kiram. Inna jami'an lihurmati hadza fil majlisi uqdatun nikah. فاقبلوا بترحيم والسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Bagaimana bang soal silat udah tunjukin, soal ngaji sekiranya udah abang dengar, apa sekiranya Bang Fahmi udah bisa duduk di pelaminan bang? Cukup bang, kalau kata Pak Haji Hadris, soal silat buat berantem abang jago, soal ngaji buat akhirat abang paling bisa. Nih, Pak Haji cuma bilang, mangga bukan sembarang mangga, buah kini dalam alapin. Bangga bukan tempat bangga, calon menantu ke Bang Fahmi yang Pak Haji harap-harapin. Alan wasalam, buat aku rombongan. Assalamualaikum.